Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, ныщхьэбэ ди хэкуэгъухэ, ди лъэпкъэгъухэ, дэтхэнэ зы мы пшыхьым къеблагъэми, псоми сэлам гуапэ дыдэ фызох. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, дуней псом зы ӏуэхум диубыдауэ, зы гузэвэгъуэм псори дыздиӏыгъыу, иджыпсту къекӏуэкӏ ӏуэхур А къекӏуэкӏым ипкъ иткӏэ дэтхэнэ зыри унэм ди зэманым и нэхъыбэр щытхьмэ, абы щыдгъакӏуэмэ нэхъыфӏу къалъытэу унэм псори дыщӏэсщ. Ауэ зыгъэпсэхуным, сэ сщӏэрэ, и нэгу зегъэужьыным зыми хьэуэ жриӏакъым. Аращи, ныщхьэбэ сэ си мурадыфӏщ усэкӏэ фи пшыхьыр, фи пщыхьэщхьэр тӏэкӏу фхуэзгъэщӏэрэщӏэнуи, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ, къеблэгъа псоми иджыри зэ си гуапэ дыдэу усэ пшыхьым къызогъэблагъэ. Мыдэ иджыпсту мы зэманыр гъатхэм техуащ, гъатхэм и дахэгъуэ, гъатхэм и къэщӏэрэщӏэгъуэ мы зэман дыдэр техуащ икӏи ар унэм дыщӏэсу гу щыдмыхуэфми, усэкӏэ, гухэлъкӏэ зэи тщыгъупщэнкъым, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, сыхуейщ мы пшыхьыр гъатхэм теухуа усэмкӏэ есшэжьэну. Зы гъатхэр тӏуми зэуэ къытхуэкӏуащ. Къуршыпсыр зэрыхуэкӏуэм хуэдэу губгъуэ щхъуантӏэм. А гъатхэр гуфӏэу дэ къыддэджэгуащ, дыхьэшхыу, ину, псалъэу цӏыкӏунитӏэу. И лъагъуныгъэм къытхуищӏащ и гугъу, ди лъагъуныгъэр тхуигъэлъапӏэу. Дэ тӏум Ди нэгу щӏыхьауэ зэрилъагъуу хыхьащ жыг хадэм тхьэмпэкӏэ ихуапэу. Лъагъуныгъэм теухуауэ гъатхэр щытфӏэӏэфӏыж, гъатхэр дахэ тхуэзыщӏыж Гум илъ лъагъуныгъэм теухуауэ усэ. Къэжэр Пётр. Дахэм я нэхъ дахэр лъагъуныгъэщ. Ар гугъэ пкӏэлъейуэ сэ къысфӏощӏ. Лъагъуныгъэм егъэунэху ди лӏыгъэр, ар насып къэкӏуэнуи си нэгу къощ. Лъагъуныгъэр ар зы махуэ гъащӏэщ. Лъагъуныгъэр ар зы гъащӏэ гъуэгущ. Зыми зэкӏэ зыкӏи къедмыгъащӏэу къищу щытми зэкӏэ ар ди нэгу. Узигъатхэщ, ущыпыгуфӏыкӏым, унэщхъеймэ, ущӏымахуэ кӏыхьщ. Уэ тӏум щыгъуи си гум уилъщи фӏыкӏэ, фӏыкӏэ ди къэкӏуэнми согъэпщӏыхь. Гур зыхуэпхъуэу псэр зыгъэгумащӏэ, гъэри щӏыри зыгъэщӏэрэщӏэж, си гухэщӏу лъагъуныгъэ гуащӏэ, си гухэхъуэу зэи зызмыхъуэж. Иджыри зэ дэтхэнэ зы къеблэгъами сэлам гуапэ фызох. Усэ пшыхьми фыкъызогъэблагъэ. Усэхэм ӏутӏыж Борис и хэмытамэ, ар дауикӏ хъунтэкъым. Иджыпсту абы итхауэ и усэ сыхуейт фезгъэдэӏуэну. Сэ къысхуэщӏэжкъым дыщызэхуэзар. Дыгъуасэт хьэмэ дыкъалъхуным ипэ. Пшыналъэ къежьапӏэншэм къыщежьар ирожэ си гукъуэпсхэм акъужь гуапэу. Щыӏа а псори хьэмэ щымыӏа? Жэуап схуетыжкъым сыщызэупщӏыжым, атӏэми уэркӏэ гъащӏэр игъэнщӏащ, сигу си бгъэм илъу сызыхуимытыжым. Пкъы минхэр зэрахъуэкӏыу жаӏэ псэ зэгуэгъу хъун хуейуэ зэрымыгъуэтыжхэм. Арауэ пӏэрэ хьэмэ гъащӏэр? Бзэ мыцӏыхукӏэ тхауэ пасэрей тхылъышхуэ. Мыракъэ гъэщӏэгъуэныр? Дэ тӏур пщӏыхьэпӏэ гуэр дызыдыхэтщ. Ауэ къыдэпщӏыхьыр хэт? ӏутӏыж Борис. Зэгуэр илъэс зыкъом дэкӏауэ, мо мазэр мэзым къыхэкӏауэ, мы жыгри хужьу къэгъэгъауэ, мыбдежым тӏу щызэӏущӏауэ, дэ дэщхьу я щхьэр зэгъэщӏауэ, уэ плъагъумэ, уигу сыкъэгъэкӏыж. Къытфӏэщӏми, нобэр мыухыж хъужынущ псори гукъэкӏыж. Иджыпсту дахагъэр псалъэкӏэ къэзыгъэщӏ Гугъуэт Заремэ и усэкӏэ зыфхуэзгъэзэнщ. Мы си гур уэгум щопсэлъыхъу, Шыхулъагъуэм мыщӏэу тещэщауэ. Е утехьэгъуэщ, е упщӏыхьщ, жей ӏэфӏым сыщыхэгъуэщауэ. Зыщӏызопхъуэт уи гъусэу дэни, Йолъэт си ӏэгум хьэндырабгъуэ. Соӏэтыр напӏэр сынэджэну. Сыгъэр щхьэхуитщ, уэгу псор гуабгъуэу. Жысӏэр зыхэфхыу макъыр тэмэму пӏэрэ? Мыкъуэжь Анатолэ. Си гум жьыбгъэм зысфӏыпешэ. Гум гъуэжькуийм зысфӏрепщыт. Губгъуэ нэщӏым зэм срешэ, зэми уэгум зысфӏеӏэт. Гур хуэныкъуэщи зыгуэрым, сэ псэхупӏэ къызимыт. Гур хуэныкъуэщи зыгуэрым, ар зыщӏыпӏи щызмыгъуэт. Ауэ мисыр сымыщӏэххэу уэ дыгъуасэ сыпӏущӏат. Гугъэ удзхэм щӏахъумауэ иджы си гум псэху щӏимыщӏэр, гугъу щӏехьыр сыт щыгъуи щызгъуэтын сэ къысфӏэщӏу уи нэхэм къыщызолъыхъуэ. Иджыпсту сыкъызэджэнур, сыкъызэджэну усэр зытхар лъагъуныгъэри дахагъэри сытым щыгъуи и усэхэм къыхэщу, гум къинэж псалъэхэр къызэхъулӏэ Бэлагъы Любэ и усэ. Узоцӏыхур. Узоцӏыхур сэ укъызэримыцӏыхуу зыми. Я плъэкӏэр уи нэхэм, итӏанэ и бэуэкӏэр уи псэм. Уи лъэтеувэм щӏым макъамэ ищӏ нэгъунэ сощӏэ, сэ зыхызощӏэ. Къыщыхъур псори уи нэ лъащӏэм. Щыбгъэпщкӏукӏи нэпсыр, ущыгуфӏэкӏи къэлынду нэкӏур. Нэпс нэщӏыбагъым къыдэтыр щыбгъэпщкӏуфкъым си гум. Узоцӏыхур, узоцӏыхур сэ И анэм зэрицӏыхуу быныр, и кӏуапӏэ-жапӏэр псым, и абгъуэр мо бзу уэгум итым. Узоцӏыхур, узыхызощӏэ сэ, дыгъэм зэрищӏэу и къуэкӏыпӏэр, жьыбгъэ щхьэхуитым щӏыр, бгым езы дыдэм ищӏ щыхупӏэр. Иджыпсту сыкъызэджэну усэр зытхар дэтхэнэ зыми фщӏэуэ къыщӏэкӏынщ. Лъагъуныгъэр сытым дежи лъагэу зыӏэт, япэ дыдэу мис мыпхуэдэу нэху ӏэтауэ зи усэхэм къыхэщ Бештокъуэ Хьэбас. Си нэхунэ, си гукъуэпс, си лъагъуэ. Сыкъэкӏуащ аргуэру сэ уи деж. Ауэ фӏыуэ слъагъур птезмылъагъуэ, щӏэспщытыкӏми сакъыу уи сэтейр. Мис иджыри жыгхэр уэ уи жьауэщ, пщащэм ӏущэщэныр ямыух. Ауэ фӏыуэ слъагъур къыспежьауэ ахэм сэ къызжаӏэу зэхэзмых. Дэнэ сигу сымаджэ уздэпӏащӏэр? Ба хуэпщӏыну хэт узыхуэпӏащӏэр? Гъатхэ кӏуауэ пӏэщӏэкӏащ уи пщащэр, арщ ерыщу сэ ущӏэзущийр. Си нэхунэ, си гукъуэпс, си лъагъуэ, сыкъэкӏуат аргуэру сэ уи дей. Ауэ фӏыуэ слъагъур щӏэзмылъагъуэ, ди дэлэлу щытыгъа жыгейм. Ацкъан Руслан, умыщӏ си жагъуэ. Умыщӏ си жагъуэ дыгъэ къыкъуэкӏыгъуэм. Къэкӏуэну махуэм нэху щӏумыгъэкӏ. Мэхъу симыӏэнкӏэ нобэ гурыфӏыгъуэ, къыслъыбгъэсыну псалъэ ӏэфӏым фӏэкӏ. Умыщӏ си жагъуэ дыгъэ къухьэжыгъуэм. Жэщ кӏыхьым хуейуэ ар сэ згъэзэхуэн. Уи цӏыхуфӏагъри хэту абы щыгъуэм зы пщӏыхьэпӏэфӏ нэхъ мыхъуми къысхэхъуэнщ. Умыщӏ си жагъуэ зэи. Къытлъыс гъащӏэр лей лъэпкъ хэмызэгъэну мащӏэ тӏэкӏущ. Я пщӏантӏэм зэгурыӏуэхэм гуфӏапщӏэу, нэхъ псынщӏэу гъатхэ жыгри щотӏэпӏ. Иджыпсту усэ сыкъызэджэныр куэд щӏауэ къыздэгъуэгурыкӏуэ, куэд щӏауэ си псэм фӏэфӏу сщымыгъупщэ усэ Нало Заур итхауэ сыхуейт иджыпсту мы усэм фезгъэдэӏуэну. Уи гур мыплъэм, нэм илъагъурэ? Уи гур нэфмэ, ухьэфизщ. Уи гум щепсыр зигу имыпсэм, и псэ нэщӏым бзаджэр изщ. Зи псэ къабзэм и нэр бзыгъэщ. Уэ къызэплъи сыкъэлъагъу. Уи нэр къоплъэр ещхьу дыгъэм, ауэ хъырци имылъагъу. Гум фӏэӏэфӏырщ нэм фӏэдахэр. Хъуамэ уи гум сыфӏэдыдж, сыщыхуейкъым мы ди лъахэм зы цӏыху закъуи и ӏулыдж. Умытхьэлэ уи гурыщӏэр, уи псэм ар хыумыгъэкӏыж. Лъагъуныгъэр щыдгъэщӏэхъум, къохъур дэ дыщиукӏыж. Иджыпсту Хьэвжокъуэ Людэ и усэ фезгъэдэӏуэнщ. Сэ сыпэплъэнукъым уи псалъэ. Сэ къэслъыхъуэнукъым уи гъуэгу. Зэгуэр къэсынурэ зы пӏалъэ къридзэжынущ псори уигу. Къыщӏыхьэжынущ пшагъуэ-пшагъуэу си нэ пхуэгуфӏэхэр уи нэгу. Щикъутэжынущ уафэгъуагъуэу си лъагъуныгъэр уи щхьэщыгу. Ухуэныкъуэнущ си гулъытэ, ухущӏыщӏэнущ си гущӏэгъу, къэхъунущ насыпу къыщыплъытэ Тхьэм сыпхуищӏыныр зы пщӏыхьэгъу. Зэгуэр къэсынурэ а пӏалъэр уизгъэхужынущ сэри сигу. Зэхэпхыжынукъым си псалъэ, утеплъэжынукъым си гъуэгу. Иджыпсту къеблэгъахэм иджыри зэ си гуапэ дыдэу сэлам гуапэ фызох. Усэ пшыхьыр екӏуэкӏыу аращи, тӏэкӏу фытеумэ, тӏэкӏу фи гум хыхьэу, фи гум фӏэфӏу федаӏуэмэ, си гуапэщ. Иджыпсту псалъэм нэхърэ нэхъ къару зиӏэ щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Абы теухуауэ Дудей Леонид итхауэ зы усэ. Псалъэм цӏыхур егъэгуфӏэ, псалъэм цӏыхур еукӏыф, ещӏ тхьэмыщкӏэр насыпыфӏэ, зауэ мафӏэр егъэункӏыфӏ. Лӏым и псалъэр гъущӏ убыдэщ, бзэгу зезыхьэм щхъуэ къепсэлъ. Псалъэщ губжьыр зэрышхыдэр, акъылышхуэ псалъэм хэлъщ. Псалъэ гуауэр ӏэщэ бзаджэщ, шэуэ тохуэ уи гум ар. Псалъэ дахэр псалъэ гъуазджэщ, усэу нобэ тхуаусар. Псалъэ гуауэкӏэ фымыуэ, фи гум ивмыгъэкӏ гущӏэгъу. Пцӏы фыупсу фыщымыуэ, псалъэ пэжыр фщӏы ныбжьэгъу. Къуныжь Хьэишэт итхауэ усэ. Псынэ. Псынэ къабзэм хуэдэу гъащӏэр къибгъэхъуэхъукӏэ из мыхъуж. Жыг баринэу гъатхэм гъагъэу бжьыхьэ къэскӏэ зэ мыгъуж. Зы щӏалэгъуэщ цӏыхум иӏэр. Илъэс къэскӏэ уэсыр къос, щӏымахуае щэщыху щӏыӏэр игъэткӏуну дыгъэр къопс. Сымымазэ, сымыдыгъэ, уэс си лъэгум щӏэкӏутам къыслъэӏэсмэ зэ ухыгъэр сыхэтай, сыхэмытай. Сымымазэ, сымыдыгъэ, сэ цӏыху псом срамылей, и щӏопщ гуащӏэм лъагъуныгъэм чыным хуэдэу сегъэлъей. Тхьэ урысыбзэкӏэ упсалъи хъунум. Иджи ар ямыдэу щымыт, ауэ мы пшыхьыр зытеухуар дуней псом адыгэу тетым яхуэгъэфащэу ди бзэр зэхэдгъэхыну, ди бзэм и дахагъэр мис мыпхуэдэу къэдгъэӏужынуращи, хэхауэ ныщхьэбэ адыгэбзэкӏ дызэрыпсалъэр. Иджыпсту сыхуейт дунейм нэхъ лъапӏэ дыдэу диӏэр, гъащӏэр къыдэзыт ди анэхэм папщӏэ усэ сыкъыфхуеджэну. Ар итхащ Бакъыжь Иван. Си анэ дыщэ, сэ слъэкӏамэ, макъамэ гуакӏуэр уэ пхуэзгъэпсынт. Псалъэм нэхъ дахэу щыӏэр згъуэтамэ, ар уэрэд хъунти, уэ пхуэзгъэӏунт. ӏэфӏагъыу гъащӏэм хэлъыр псори зыхуэсхьэсынти, уэ уэстынт. Уи нэр къэплъэхукӏэ гъатхэм уӏуплъэу дунейр слъэкӏам зэзгъэндзэкӏынт. Си анэ дыщэ, сэ слъэкӏамэ, уи жейм пщӏыхьыфӏхэр ныхэсшэнт. Уэ уи гуапагъи, уи щабагъи мы дуней псом зыхезгъэщӏэнт. Къысхуиухауэ гъащӏэу сиӏэр ууейм пищэну стын слъэкӏынт. А псори слъэкӏми, уэркӏэ мащӏэщ. Анэм хуэфащэр хэт лъэкӏын? Ди анэ дыщэхэр Тхьэм къытхуихъумэ, Тхьэм тхуигъэпсэу. Упсэу, сэри сэлам гуапэ дыдэ фызох. Дау къызгурыӏуакъым. Ди хэкуэгъухэм фэр папщӏэ сыхуейт иджыпсту Кӏыщокъуэ Алим итхауэ Кхъужьей къудамэ жыхуиӏэ усэм сыкъыфхуеджэну. Кхъужьей къудамэ тхьэмпэ пыту ди хэкум къиши къысхуэгъэс. Арат цӏыхубзым къысхуищӏэну сызэрелъэӏур нобэм къэс. Кхъужьей къудамэм и гъусэнут псы уэр уэрэду сигъэфӏэн. Пшынэншэу къуршхэр къеуджэкӏмэ, сахэт си гугъэу сыгуфӏэнт. Сызыхуэныкъуэу сэ сыт щыӏэ? Данэм сыхэсми, сыхэхэсщ. Кхъужьей къудамэ тхьэмпэ пыту ди хэкум къеши къысхуэгъэс. Ди кхъужьеижьыр гум ихуакъым, езыр жыг уардэу щӏым хэкӏащ. Жыг щхьэкӏэ дыдэм сэ сыпысу си сабиигъуэр щӏиупскӏащ. Уэлбанэ хъуамэ, шкӏахъуэ пщыӏэт, дыщӏэст жыг щӏагъым, дыщыджэгут. Жэщ хъуамэ, бзухэм я тӏысыпӏэт а жыгыр ноби щӏэтщ си нэгу. Согъазэ нобэ жысӏэ защӏэу. Нэгъуэщӏ къэралхэм салъоӏэс, кхъужьей къудамэ тхьэмпэ пыту си хэкум къиши къысхуэгъэс. Иджы дыдэ усэхэр. къэслъыхъуэу, усэхэм сыхэджыкӏыу сыщысу, Бемырзэ Зураб итхауэ усэ Истамбыл жэщ жери, егъэлеяуэ си гум щӏыхьауэ сыкъеджэнщ жысӏэри хэсхауэ щытт. Иджыпсту сыхуейщ фи пащхьэ къисхьэну, федаӏуэмэ, фигу ирихьмэ, си гуапэщ. Истамбыл жэщ. Жэщ къэскӏэ Истамбыл уэгум ис мазэм дыгъужь хашхыхь. Си жейхэр хуозэшри хэкум си ӏуэгур псыжьыпс йопщӏыхь. Алыхьым хуэсхьыж си гъащӏэр зэпотхъри зэгузодэж. Гупсысэм сегъэсри яжьэу хы фӏыцӏэм сыхеудэж. Быдзышэу имыубыдыж псынэ, ахърэтми схуэмыхь си хэку, си жьыгъэр зылъэгъуа быныр ӏуотхъухьыр Истамбыл жьэгу. Си бгъэгум къина яжьахуэм сыщӏэпщэурэ согъуэлъыж. Жэщ къэс сыхесыхьри сахуэу пщэдджыжьым соупщӏыӏуж. Нобэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ӏуэхугъуэ къекӏуэкӏыр икъукӏэ дызыгъэгузавэ ӏуэхущ, ауэ Алыхьым тщхьэщих нэхъ псынщӏэӏуэу, ди гур гуфӏэу, гузавэр тщхьэщыкӏауэ дежьэжыну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Ауэ мис мы къекӏуэкӏым папщӏэ иджыпсту мы псалъэхэр хуэзэ дыдэу итхауэ сэ къызолъытэ, си гуми дыхьауэ, мис мы ӏуэхум къекӏуэкӏыу езгъэкӏуу къыхэсхауэ усэ Къаныкъуэ Заринэ итхауэ сыхуейт иджыпсту зыхэвэзгъэхыну. Ухуеймэ, пщӏыхьхэм ӏэкӏэ теӏэбэ. Ухуеймэ, зыри уи фӏэщ умыщӏ. Къэхъунур къохъур, щӏигъашэу ӏэпэр. Уахэм и нэщӏыр ӏупщӏу къеущ. Гурыщхъуэ щэхукӏэ къыхэпхмэ гъакӏуэ, къыщӏигуфӏыкӏыр уи гум ещӏэж. Узыфэ къежьэм и куэду джакӏуэ мы дунеижьыр фӏыкӏэ ехъуэж. Зэхъуэкӏыгъуафӏэ мыхъуну цӏыхум и щхьэм и лажьэр нэгъуэщӏым хуехь. Фӏылъагъуныгъэкӏэ къытехуа щӏыхуэр иджы етыну езыри хуейщ. Мы дызытетыр къокӏэрэхъуэкӏри, бэлыхь уэрдыхъур фӏелъхьэ, фӏехыж. Зэ уриплъэжмэ е ухуеплъэкӏмэ, щымыӏэ къежьэу имыухыж. Тхьэм фигъэпсэу, си гуапэщ сыкъызэджа усэхэр фигу ирихьмэ. Иджыпсту а усэр зыхывэзыгъэщӏэж, а усэр дахэу фи гум бгъэдэзылъхьэ ди бзэ, адыгэбзэм теухуауэ сыхуейт зы усэ иджыри сыкъыфхуеджэжыну. Ди бзэр мыкӏуэдыжу, ди бзэм и къарур тщӏэжу дэтхэнэ зыри Тхьэм дигъэпсэу. Си бзэр си псэм и макъамэщ, си гумызагъэм ар къыхощ. Дыщэм нэхърэ ар нэхъ лъапӏэщ, си бзэр дыгъэм къыдоудж. Уи гухэлъи лъагъуныгъи зыхуэфащэм хуэпӏуэтэнщ. Уи гум илъыр жозыгъыӏэр ди лъым хэт адыгэбзэрщ. Ди къуршыпсхэм уэ едаӏуи, си бзэр я бзэу зэхэпхынщ. Ди мэзыжьхэм уэ епсалъи, нартхэм я бзэр къэӏужынщ. Адыгэбзэкӏэ упсалъэуэ упсэумэ, уи насыпщ. Адыгэбзэкӏэ упсалъэуэ упсэумэ, уцӏыхуфӏщ. Адыгэбзэкӏэ ди Тхьэшхуэм уэ епсалъэ махуэ къэс. Ущымысхьу фӏыгъуэ лъапӏэр уафэ къащхъуэм ар лъыгъэс. Тхьэм фигъэпсэу, нобэ унэм дыщӏэсу мис мыпхуэдэу ди нэгу тӏэкӏу зедгъэужьу, тӏэкӏу зытедгъэунщ жытӏэу мыпхуэдэу дызэрызэпсэлъар. Тхьэм фӏы къытхудигъакӏуэ. Иджыпсту дыщӏэгузавэ ӏуэхур тщхьэщыкӏауэ, куэд дыдэ мыщӏу дызэрылъэгъуауэ, мис мыпхуэдэу ди гур гуфӏэу, гузавэр тщхьэщыкӏауэ дежьэжыну Тхьэм къыщӏигъэкӏ, ди бзэр тхъумэжыфу, Ди ӏэфӏагъыр, ди лъэщагъыр адыгэ лъэпкъым тщӏэжу, ар тхъумэжу Тхьэм дигъэпсэу. Узыншэ дыдэ псори Тхьэм фищӏ, нобэ къеблэгъа дэтхэнэ зыми фыпсэу вжызоӏэ. Мис мыпхуэдэу усэхэм федэӏуэну, апхуэдэ зэман къэвгъуэту, апхуэдэ хущӏыхьэгъуэ къэвгъуэту Мы пшыхьым фыкъызэреблэгъам щхьэкӏи берычэт бесын вжызоӏэ, узыншэ дыдэ Тхьэм фищӏ.